Dit is Somali4all Tv. Somali4all Tv is een initiatief van Stichting Somali4all. De inhoud van Somali4all Tv zal gaan over integratie, participatie, emancipatie en ontwikkelingsprojecten in het land van herkomst. Om zodoende de beeldvorming van Somalische gemeenschap. Hallo? محيدين وعبد الله. Hey Abdallah, iska waran. ونسكف أنا حكيت شوكتها. Waxaan joogaa guriga. ودوكتها إن الجاري وقت جاي بلابي تيفيجا. Oh, waa kormee? توا ما أنت لحدي بركة. Oh, 10 minutes waa ku dhimanay. ها. War hadda soo baxaa.